Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihatu hadiyatan wa sulah rahmatan nazilah wa barakatan syamilah wa sadaqatan mutaqabbalah li ruhi habibina syafiina wa qurrata ayuna sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Summa khususan sadatil kiram Abi Bakr wa Umar wa Utsman wa ali arwahi azwaji wa dzurriyyati wa ali baitihi wa ikhwanihim minal anbiya wal mursalin wasyuhada wassalihin wal ulama wasyufiin wal qura'i wal khufati wal muhaddisin wal mufassirin wal musannifin wal muhaqqiqin wal mustahidin wa jami'il malaikatil muqarrabin wa jami'is sahabati wat tabi'in wa tabi'it tabi'in wa tabi'in bi ihsan yaumiddin wa summa hasan arwahi jami'ullah fi masyariqil ardi ila maghribiha barri wa bakhriya khususan arwahi ahli kuburina ahli kuburikum min abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina li syekhina wa syekhina wa li muallimina wa li walidina wa li ahlina adil hubalina jimin khususan hadrahi bagi Haji Abdullah Hadik bin Maji Qasim ila hadrahi walidi baca hadiah baca Abdul Jamil bin Basimin ila rohi baca Khadijah baca Musailah binti Basari bin Asma khususan hadrahi bagi Fauzi Nur ila rohi bagi Ubaidun Sufan ila rohi baca Muhammad Nur Khalid ila rohi bagi Redan Fadl ila rohi bagi Ahmad bagi Abdul Khalid bagi Ahmad Hasim bagi Khalid dan bagi Alwan Bama Asma Abdurrahman Batam Abdurrahman Ahadurrahim Ahmad Mutamakin Hajjan Ahadurrahim Baru Husum Hajjan ila rahiba Muhammad Salam Muhammad Hajjan ila rahibatul Hasan Muhajjan rahiba Nafi Abdul Hajjan Bama Amun Muhtar Hajjan ila rahiba Ma'mun Muzayy Hajjan Adur bagi Abdurrahim Sarang Bazubir Sarang wa summa sunah hadrahi Syekh Maulana Abdurrahman Purwatu Bama Sumna Sumbar Qutus summa sunah hadrahi muallif hadal kitab matan al-ghaya wa taqrib al-qadi Abi Syuja Ahmad bin Husain al-Asfihani ghafarallahu dunubahum ajal jannata maswahum wa hum sumausun hadrahi muallif hadal kitab Syekh Al-Hafidz Syihabuddin Ahmad bin Alwi bin Ali bin Hajar Ibn Hajar al-Asqalani sumausun hadrahi al-Husain Sulaiman An-Nuri Alwi Abbas Al-Maliki ghafarallahu dunubahum ajal jannata maswahum wa hum wa qad sallallahu masrahum wa nawara dirihum madana bi madadihim wa da'alaina min barakatihim wa ulumihim wa du'aihim wa karamatihim wa ma'unatihim wa karamatihim wa ba'unatihim wa barakatihim wa amdar alaina ghaisa karamatihim wa sallallahu al-maghfirata rahmata wal bajata wa surura fi kuburihim wa jalana ayyahum fi zumratihim wa ila hadrahi rasulillah wa ila ashabi rasulillah wa ila duriyati rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam taqabbal li arwahihim al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ngaji kitab Matan Ghaya wa Taqrib di Pondok Pesantren Nurul Anwar Jung Pasir Kecamatan Wedung Kabupaten Demak Jawa Tengah dengan pembahasan yaitu tentang jenazah, yaitu tata cara Islam dalam memelihara atau dalam mulosoro atau dalam mengelola seorang Islam yang telah meninggal dunia. Ini diterangkan dalam bahasan khusus yaitu faslun 4 kewajiban orang Islam dan kewajiban yang lain masih ada tambahan dengan keterangan sebagai berikut ini. Bismillahirrahmanirrahim. Tema ngaji adalah 4 kewajiban orang Islam kepada si mayit atau kepada orang yang mati. 4 kewajiban orang Islam kepada orang Islam yang telah meninggal dunia. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ai hada utawi iki iku faslun iku ana fasal suwiji. Wa yalzamu lan wajib fil mayyiti ing dalem wong kang mati apa arba'atu asya'a apa sekawan pira-pira perkara. Ada 4 kewajiban orang Islam kepada seorang Islam yang telah wafat atau meninggal. Ghusluhu setunggal inggih punika ngedusi mayit
wa takfinuhu lan ngulesi mayit, wassolatu lan nyolati alaihi ing atase mayit, wadafnuhu lan mendem mayit. 4 kewajiban itu adalah, satu adalah memandikan si mayit, yang kedua adalah mengkafani, yang ketiga adalah mensolati, yang keempat adalah mengubur. Wa isnani utai tiang kali layu ghasalani iku rak didusi sapa isnani, layu ghasalani iku rak didusi sapa isnani, wala yusalla lan ora disolati sapa alaihima ing atase isnani. Asyahidu rupane tiang ingkang mati syahid, fi ma'rikatil musyrikina ing dalem pertempurane tiang-tiang musyrik, wasiqtu lan bocah kluron, alladzi rupane asiqtu lam yastahil kang durung jerit sapa asiqtu, sorihan hale gembor. Artinya 2 orang yang tidak usah dimandikan dan tidak usah disolati, karena tidak menjadi kewajiban, tidak usah disolati dan tidak usah dimandikan. Orang itu adalah, yang pertama adalah orang yang mati syahid di dalam melawan pertempuran orang-orang musyrik. Yang kedua adalah seorang anak, dalam bahasa Jawanya namanya bocah kluron, yaitu anak yang dalam kandungan ibu dalam keadaan keguguran, di mana anak itu belum bisa menjerit dengan suara yang keras, dengan suara yang yang tinggi atau gembor. Di situ anak yang dalam keadaan keguguran, di mana dia belum bisa sempurna sampai 9 bulan, dalam keadaan keguguran, dia belum bisa bersuara menjerit dengan keras, maka tidak usah dimandikan, tidak usah disolati. Wa yughsalu lan didusi sapa almayitu sapa mayit, witron kalawan ganjil. Tata cara memandikan mayit adalah setiap kali memandikan itu hitungannya disunatkan ganjil, seperti yaitu 1 atau 3 atau 5 atau 7, itu disunatkan untuk ganjil. Umpama 3 kali atau 5 kali atau 9 kali, kalau sudah basah semua maka kemudian dimandikan, dikasih sabun, yaitu supaya najis-najisnya bisa hilang semua. Apabila najisnya masih ada, terutama adalah bagian najis yang terutama bagian dubur, bagian belakang, apabila di situ masih keluar yaitu keluar kotorannya, najisnya, maka harus dihilangkan. Kemudian setelah dibasuh 3 kali, begitu juga seterusnya 5 kali atau 9 kali, terus dihilangkan sampai seluruh anggota tubuhnya, ya mulai dari ujung rambut sampai kaki, sampai bagian kaki paling belakang, semuanya harus dalam keadaan suci. Jadi ketika disolati itu si mayit tidak membawa najis, tapi harus dalam keadaan suci. Maka tidak usah dibatasi berapa jumlah basuhannya, yang penting adalah suci. Ketika disolati mayit, seluruh najisnya menjadi hilang.
Begitu tata caranya. Wa yakunu lan ana fi awali ghuslihi, ing dalem iku tetep ing dalem kawitane ngedusi mayit apa sidrun apa godhong dara. Wa yakunu lan ana fi awali ghuslihi iku tetep ing dalem kawitane ngedusi mayit apa sidrun apa godhong dara. Wa fi akhiri lan iku tetep ing dalem akhire ghuslihi apa syai'un apa suwiji-wiji syai'un utai suwiji-wiji. Wa fi akhirihi lan iku tetep ing dalem akhire ghuslihi ngedusi mayit syai'un utai suwiji-wiji min kafurin saking kafur. Jadi untuk mengawali tata cara memandikan mayit itu adalah supaya dalam memandikan itu disertai dengan beberapa bahan yang berupa wangi-wangian. Seperti di sini adalah daun doro, kemudian kafur, dan juga mungkin yang lain seperti sabun, ya, yang sifatnya bisa membuat harum atau berbau semerbak. Ini kesunatan dalam rangka supaya para malaikat-malaikat itu supaya mendoakan kepada si mayit, karena malaikat ini adalah senang sesuatu yang wangi. Apabila nanti sudah selesai dikafani, itu juga kesunatan. Ketika mengkafani itu juga kesunatan untuk diberi minyak supaya wangi, karena kalau wangi maka malaikat-malaikat pada datang untuk mendoakan kepada si mayit. Wa yukafanu lan dikafani sapa mayit fi salasati asyabin, ing dalam tiga pira-pira sandangan, dalam tiga pira-pira sandangan atau pira-pira kafan, bidin kang putih-putih, bidin kang putih-putih, laisa kang ora ana fiya iku tetep ing dalem, fi laisa kang boten wonten fiya iku tetep ing dalem salasati aswabin apa komisun apa klambi atau baju, wala imamatun lan boten serban, wala imamatun lan boten serban. Jadi tata cara selanjutnya ketika mengkafani itu disunatkan, adalah diberi minyak wangi atau wangi-wangian. Di dalam tata caranya ini ada 3 lapis pakaian berupa kain kafan kepada si mayit. Di situ tidak boleh si mayit memakai baju yang setiap harinya dipakai, atau juga tidak boleh dipakai serban. Ini kebanyakan saudara-saudara kita sering ketika meninggal dunia itu serbannya, kemudian pecinya, serbannya, kemudian dia dipakaikan kepada si mayit. Itu tidak boleh. Kemudian pecinya, ya, itu juga tidak boleh. Ya, kalau sifatnya itu tidak pokok itu tidak boleh, karena di situ memang si mayit hanya memakai 3 lapis kain kafan. Maka seperti memakaikan memakai seperti selendang atau serban, ya, atau tasbih, ya, membawakan tasbih di dalam pada tangannya, itu semuanya itu tidak boleh. Wa yukabiru lan maca takbir, wa yukabiru lan maca takbir sapa tiyang alaihi ing atase mayit arba'at takbiratin kelawan sekawan pira-pira takbiran. Wa yukabiru lan maca takbir sapa musolli, amargi niki dalam keadaan salat nggih musolli atau tiyang sing salat. Wa yukabiru lan maca takbir sapa musolli alaihi ngatasé mayit arba'at takbiratin kelawan sekawan pira-pira takbiran. Wa yaqra'u hale maca sapa musolli al-Fatihata ing surat Fatihah badal ula ing dalam sakbadane takbir kang awal
Jadi tata caranya adalah ketika mensolati niat usolli ala hadal mayyiti arba'at takbiratin fardhul kifayati ma'muman lillahi ta'ala. Kalau si mayatnya adalah laki-laki, kalau si mayat perempuan usolli ala hadhil mayyitati arba'at takbiratin fardhul kifayati ma'muman lillahi ta'ala. Musolli atau orang yang mensolati ayah melaksanakan 4 kali takbir. Pada takbir pertama setelah takbiratul ihram, pada takbir pertama adalah membaca Fatihah. Seperti biasanya ketika sholat setelah takbir, sholat fardu setelah takbir adalah membaca Fatihah. Setelah Fatihah selesai, dimulai Fatihahnya dengan Bismillahirrahmanirrahim, karena Fatihah itu adalah basmalah atau bismillah itu adalah bagian dari Fatihah. Jangan lupa bismillah dibaca, karena bismillah adalah satu kesatuan ayat dari surat Al-Fatihah. Ketika melaksanakan ganti takbir, takbir demi takbir, ini tidak boleh terlalu cepat. Sekiranya bisa menjadikan si musolli itu ketinggalan dalam pelaksanaan takbir satu dengan takbir yang lain, maka di sini harus dibaca dengan pelan-pelan supaya bisa si makmum menyempurnakan dalam melaksanakan jamaah sholat mayit. Maka perkiraan Fatihah selesai dengan perkiraan yang umum, pembacaan Fatihah selesai, kemudian dilanjutkan, kemudian takbir yang kedua, seorang imam melanjutkan takbir yang kedua, yaitu membaca sholawat kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Wa yusolli lan sholat, wa yusolli lan khali sholat sapa musolli ala nabi, wa yusolli lan khali maca sholawat, wa yusolli lan khali maca sholawat sapa musolli ala nabi ing atase Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba'da saniyati ing dalem sabatane takbir kang kaping kalih. Artinya kemudian setelah takbir pertama selesai membaca Fatihah, Fatihah selesai, kemudian si imam, seorang imam pemimpin jamaah sholat mayit, kemudian melanjutkan takbir yang kedua, Allahu Akbar. Ya, setelah takbir yang kedua kemudian membaca yaitu sholawat kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berupa Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad sekali atau 3 kali, ya. Ya kesunatan dengan ganjil sekali atau 3 kali, atau boleh juga 5 kali. Ya, ini seorang imam tidak boleh terlalu cepat dalam perpindahan takbir satu dengan takbir yang lain, supaya seorang makmum bisa mengikuti yaitu sholat yaitu sholat jenazah dengan khusyuk. Perpindahan takbir satu ke takbir yang lain ini dilaksanakan dengan penuh khidmat, dengan penuh penghayatan, tidak boleh dengan cara tergesa-gesa, supaya fadilah atau keutamaan dapat diperoleh antara imam dan makmum. Wa yad'ulan khalidungo sapa wong sapa musolli lil mayiti maring mayit ba'da salisating dalam sabatane takbir kang kaping 3. Fayaqulu mongko ngendika utawa donga sapa musolli Allahumma ya Allah, rupane donga Allahumma ya Allah, Allahumma ya Allah, inna hada sak temene iki mayit iku abduka kawulane panjenengan, abduka iku kawulane panjenengan, wa banu abadaika lan putrane kawula kalih panjenengan,
putrane kawula kalih panjenengan kharaja medal sapa abduka min rauhid dunya saking kana keenaane donya saking keenaane donya wasaatialan saking kajembarane donya wasaatialan saking kejembarane donya wa mahbubu lan saking wong kang disenengi mayit wa mahbubulan sang wa mahbubulan wong kang disenengi mayit wa akhibauhu lan pira-pira kanca kang disenengi mayit lan pira-pira kanca kang disenengi mayit fiha ing dalam dunya ila dzulmatil qabri maring petenge kubur ila dzulmatil qabri maring petenge kubur wama lan perkara huwa kang utahe mayit iku laki iku ketemu sapa mayit iku laki iku ketemu sapa mayit hahi ing dzulmatil qabri kana wonten sapa mayit iku yasyadu iku naksane sapa mayit an ing satune kelakuan la ilaha ora ana pangeran kang hak disembah iku maujud la ilaha boten wonten pangeran kang hak disembah iku maujud illa anta kejaba panjenengan wahdaka kali swijine panjenengan la syarika boten wonten ndat kang nyekutone iku maujud laka dumateng panjenengan wa anna muhammadan lan sak temene Nabi Muhammad iku abduka iku kawula panjenengan wa rasuluka lan utusan panjenengan wa anta hale utahe panjenengan wawune wau khaliyah wa jumlatul khalisi wa makutima biwawin au bimudmarin au bihima wau khaliyah wa anta khali utai panjenengan iku alamu iku luweh ngertos bihi kelawan mayit alamu iku luweh ngertos bihi kelawan mayit minat tinimbang kita Allahumma ya Allah innahu satamne mayit nazala iku manggon sapa mayit bika tumateng panjenengan wa anta khalu utawi panjenengan khairu manzulin iku bagus-baguse kang dienggoni iku bagus-baguse kang dienggoni bi kelawan Allah wa azbaha lan dadi sapa mayit faqiran iku wong kang butuh ila rahmatika maling rahmat panjenengan wa anta khalu ta'i panjenengan ghaniyun iku dat kang sumukih dat kang sugih an adzabi saking sekesone saking nyiksa mayit an adzabi saking nyiksa mayit wa qad ji'na lan teman-teman rawuh sapa kita ka ing panjenengan raghibina hale wong kang padha demen ilaika maring panjenengan syufa'a tur hale wong kang mitulungi syufa'a tur hale wong kang mitulungi lahu maring mayit Allahumma ya Allah ingkana lamun ana sapa mayit mungsinan iku wong kang gawe bagus fazid mongko muga-muga nambahi panjenengan fiksanihi ing dalem baguse mayit
wa ing kana lan lamun ana sapa mayit musian iku wong kang gawe Allah musian iku wong kang gawe Allah fatajawaz mongko muga-muga ngapunten muga-muga ngapunten utawa ngapura panjenengan anu saking mayit walakilan muga-muga ketemu muga-muga nemokake panjenengan hi ing mayit bi rahmatika kelawan rahmat panjenengan ridhoka rupane ridho panjenengan wakihi lan muga-muga ngreksa panjenengan wakihi lan muga-muga ngreksa panjenengan hi ing mayit fitnatal qabri ing fitnahe kubur ing cobane kubur wa adzabahu lan siksane kubur wafsah lan muga-muga jembarake panjenengan lahu maring mayit fi qabrihi ing dalam kubure mayit wajafa lan muga-muga fil mandi tapi maknane doa cah wajafa lan muga-muga mengelapangke atau jembarake atau ngelapangke panjenengan al arda ing bumine mayit anjambaihi saking lambung lorone mayit walakilan muga-muga nemokake panjenengan hi ing mayit bi rahmatika kelawan rahmat panjenengan al amna ing aman min adzabika sangking siksa panjenengan hatta tab'asa sehingga ngutus panjenengan hu ing mayit aminan ing wong kang aman ya arhamar rahimin hedat kang welas asih saking pira-pira wong kang welas asih wa yaqulu lan ngucap sapa musolli wong kang salat fi rabiati ing dalam takbir kang kaping sekawan rupane donga niki takbir kaping sekawan niki dongane niki Allahumma ya Allah la tahrimna ampun ngalingi panjenengan ampun ngalingi panjenengan na ing kita ajrahu ing ganjarane mayit ajrahu ing ganjarane mayit wala taftina lan ampun mitnah panjenengan na ing kita badahu ing dalam sabadane mayit waghfir lan muga-muga ngapura panjenengan lana maring kita walau lan maring mayit wa yusallimu lan ulo salam sapa musolli ba'da rabi'ati ing dalam sabadane takbir kang kaping sekawan dados badane takbir napa niku donga ingkang takbir ingkang nomor sekawan doa takbir yang keempat adalah Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana walahu. Tadi doa setelah takbir yang ketiga adalah Allahumma ya Allah Allahumma inna hada abduka wa banu abdaika kharaja min rakhid dunya wa sa'atiha wa mahbubuhu wa akhibbahu fiha ila dhulmatil qabri wa ma huwa laqihi kana yashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la syarika laka wa anna muhammadan abduka wa rasuluka wa anta alamu bihi minna Allahumma innahu nazzala bika wa anta khairu manzulin bihi wa asbaha faqiran ila rahmatika wa anta ghaniyun an adabihi wa qad ji'naka raghibina ilaika syufa'a lahu Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi wa in kana musian fatajawaz anhu
walaqihi bi rahmatika ridhaka waqihi fitnatal qabri wa adzabahu wafsah lahu fi qabrihi wa jafal arda an jambaihi walaqihi bi rahmatika al amna min adzabika hatta tab'asahu aminan ya arhamar rahimin. Artinya adalah, ya Allah, ini adalah hambamu yang menjadi anak kedua hambamu orang tuanya. Ia si mayit adalah keluar dari yaitu dari kenikmatan dunia dan luasnya dunia, dan juga ya kepada orang-orang yang dicintai, kepada ia keluar dalam dunia itu ke alam kubur yang gelap, dan ia akan menemuinya alam kubur yang gelap itu. Ia si mayit adalah orang yang menyaksikan bahwasanya tiada Tuhan kecuali kamu ya Allah, dan hanya kepada kamu menjadi Tuhan kami, tidak ada zat yang sekutu kepadamu, dan sesungguhnya Nabi Muhammad adalah hambamu dan rasulmu, dan kamu adalah mengetahui si mayit adalah orang yang menyaksikan hal tersebut. Ya Allah, sesungguhnya si mayit adalah menempati di tempatmu, dan kamu ya Allah adalah sebaik-baik tempat untuk diam kepadamu, dan si mayit adalah orang yang membutuhkan kepada rahmatmu, dan kamu adalah zat yang memberi kecukupan atas siksa-siksanya. Dan kami semua adalah datang kepadamu untuk menjadi orang yang senang kepadamu dan berniat untuk menolong kepadanya, kepada si mayit. Ya Allah, apabila si mayit adalah menjadi orang yang baik, maka tambahkanlah di dalam kebaikannya, dan apabila si mayit itu menjadi orang yang jelek, maka ampunilah kejelekannya, dan temuilah rahmatmu dengan ridhamu, dan jagalah si mayit itu dari fitnah kubur atau cobaan kubur dan siksa kubur, dan lapangkanlah dalam kuburnya, dan lapangkanlah dalam buminya dari kedua lambungnya ketika ia berada di alam kubur, dan temukanlah ia dengan rahmatmu dengan keadaan aman yang jauh dari siksamu, sehingga kamu mengutusnya menjadi si mayit yang aman, hai zat yang paling memberi belas kasih dari orang-orang yang memberi kasih. Kemudian napa niki pada takbir yang keempat, doanya setelah takbir yang keempat adalah sebagai berikut: Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana walahu. Ya Allah, berikan jangan jadikan kami orang yang menghalangi atas pahala-pahala si mayit, dan jangan jadikan kami berfitnah, dan jangan jadikan kami orang yang mendapatkan fitnah setelah mayit, dan ampunilah kepada kami dan kepada si mayit. Kemudian setelah itu memberi salam pada setelah takbir yang keempat, ya. Wa yudfanu lan dipendem sapa mayit filahdin ing dalam luang landak mustaqbilal kiblati khale madhep kiblat. Si mayit itu harus dihadapkan di dalam luang landaknya, tempat beristirahatannya, dengan cara menghadap kiblat. Wa yusallu min qibali ra'sihi birifkin. Yusallu niku nggih,